nngwe ya ditsela tseo di tlhanaselang ka pharakano mme bontsi jwa badirisi ba tsela eno ke bao ba yang kwa Pilanesberg le Sun City. Mesima ya di-potholes ke e megolo mme ke mathata fela ditheo tsa di-insurance di tlile go thusa. Re bone go le botlhokwa gore tsela e diriwe ka ntlha ya gore e tsamaiwa ke di-tourist go ya Sun City and re batla go bona economy ya bojanala e atafetse. Lelapa leno le tswa kwa Netherlands mme ba sa tswa go fitlha mo nageng ba re ditsela tsa mono gae di tlhoka go tokafadiwa go le gonnye fela. I think they could be improved. There's a few bumps along the way, but it's nice to see the goats and the cattle along the roads, isn't it? But yeah, we've just had a fantastic time. Khabagare ditheo tsa di-insurance le Sun City ba re ba tshepa fa lenaneo leno le tla thusa bakgweetsi thata. Re le Sun City re itumetse thata ke ka go ebile re tsang karolo go leka go tokafatsa tsela e for bajanala ba rona. Re bone gore tsela ya mo Sun City ga ya nna sentle thata e be re decide gore a re ka se tlogele batho ba mo bojanala ba sa nna sentle. Kempho lepedi wa dikgang tsa SABC mono Rustenburg.